Ne bağırıyorsun? Sana da günaydın. İlk kez var ya şöyle bir sahneye tanıklık ediyorum. Burası bir türbe. İşte tam böyle zamanlarda beni delirtiyor. Bir de temizlemeye çalış. Sen bu pisliği nasıl temizleyeceksin o dilinle? Patates cipsi 3 liraymış. Aşka'da varmış. Aşka'da da şöyle bir şey. Deniz bisikletleri de bahsettiğim böyle. Yeni bir hikayeden herkese kocaman bir günaydın. Bugün muhteşem bir güne uyandım gölün orada ama ziyaretçilerim de var. Önce size onu göstereyim, sonra dün akşam konakladığım yeri göstereceğim. Mükemmel bir yer, bayılacaksınız. Önce gelin hadi şu ziyaretçilere bakalım. Buyurun paşam, buyurun. Önden buyurun. Sen bu tarafa gelme. Hayır, şu miniklere bak. Şşt. Şu küçüklerden bir tanesini alıp beslesem mi acaba arabada? Kolay gelsin. Ne bağırıyorsun? Sana da günaydın. Dün sahildeki zabıtalara konaklama yeri sormuştum. Onlar da mesire alanında kalabilirsin demişlerdi. Konaklama için tam uygun değil ama aileler kalıyor falan demişti. Neyse ben o mesire alanını plajın oradaki piknik yapılan yer zannettim. Haliyle çektim bir güzel arabayı. 2-3 tane de aile vardı. Dedim oh bunlar da kalıyor çok güzel falan dedim. Ben tabii diğer ailelere güvenip düldüle geçip uzanmışım biraz. Uzanma demiyorum çünkü bayağı uyumuş kalmışım yani. 8.30 gibi falan kapı çaldı böyle. Zabıta geldi, burayı boşaltıyoruz dedi. Ama dedim burada konaklayacağımı söylediler falan filan. Yok dedi, siz yanlış anlamışsınız. İleride bir tane daha mesire alanı var dedi. Şu an kamp alanı olarak orası aktif olacak. Güvenliği de var dedi. Zabıta sürekli devreye atar dedi. Sonuç olarak 8.30'da kaldı. Hava kararmıştı zaten. Gün batımını falan her şeyi kaçırmıştım. 8.30'da geldim buraya apar topar. Burada bir tane çadır vardı. Bir tane karavancı vardı ama o gitti. Böyle güzel bir yer. Önce bir uyanalım, kahvemizi bitirelim. Ondan sonra şu ortalığı toplayalım. Sonra da güzel bir kahvaltı yapalım. Burayı tanıtayım size. Ama var ya burası akşamları buz. Yani şu yorganla gece üşüdüm. Ciddi söylüyorum, şu yorganla üşüdüm. Üstüme bir hırka giydim. Öyle uyudum. Neyse artık güne başlayalım adam akıllı. Dün buraya geldiğimde kaza bela geldim yani merkezi noktadan uzaklaşacağımı çok tahmin edemedim. O yüzden ekmeği de bitirmiştim şeyde, az vardı tek önlük. O yüzden şimdi yumurtalı patates yapıyorum kahvaltıya. Bu bizde çok meşhurdur yani Karadeniz, Samsun, Sinop bölgesinde. Bilmiyorum siz yediniz mi? Patates salatası bizde böyle yeşillikleri doldurduğunuz bir şey olmaz. Böyle bildiğin patates, yumurta, bir de soğan, o kadar. Hem de çok doyurucu oluyor. 2 tane yumurta da siriye haşladım. Güzelce o da bir sağlıklı beslensin bugün. Hem patatesli yumurta çok güzel tok tutar. Belediyenin kurmuş olduğu şu çardaklarda önce güzel bir kahvaltı yapayım. Ondan sonrasında size bu güzel alanı gezdireceğim. Ama şu olay çok güzel düşünülmüş. Gördüğünüz gibi göl kenarında, sazlıkların yanında güzelce kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Ben mütevazi kahvaltımı yapıp ondan sonra size alan tur attıracağım. O zaman görüşürüz.
Kamp alanını tam 360 derece göstereceğim size. Bak giriş bu alan. Girdiniz. Ağaçlıklarla kaplanmış her tarafı zaten. Bak öyle. Bak benim minik de orada. Böyle tam tur döndüm. Bayağı geniş ve ferah bir yer. Burayı karavanlar için de çok düşünmüşler ama şu an herhangi bir konaklama yapılacak kadar bir hizmet yok. Çünkü ne lavabo var, ne duşlar için herhangi bir şey var. Sadece oturabilmek için banklar var. Bunun dışında herhangi bir hizmet yok. Şu an için burayı kullanan insanlar birkaç kişi geldi. Bir şeyler atıştırdı ve gitti. Karavancı da vardı dün akşam. Bir gece o da kaldı gitti. Yani burada çok kişi şu an konaklamıyor. Bir de yerler gördüğünüz gibi çok toprak, inanılmaz toz yapıyor. Yani buraya bir çözüm bulacaklar mı? Değiştirecekler mi? Taş maş getirecekler mi bilmiyorum. Ama genel itibariyle çok sessiz. İnanılmaz sessiz bir yer. Düşünün dün bir kirpi yürüdü. Sazlıklardan doğru benim araca hareket etti. Aklım çıktı ya. Gerçekten bir ayak sesi zannettim. Böyle bir korktum. Sonra oranın bataklık olduğunu hatırlayınca ışığı böyle yerlere tutmaya başladım. Baktım kirpi böyle gidiyor. Dedim tamam sen sıkıntı yok. Neyse alanı gezmeye devam edelim. Ben burayı sevdim çünkü. Bak Siri de çok sevmiş, nasıl koşturuyor bak. Burası da yolun başından başlayıp bak böyle hendek gibi kazılmış. Siri de giriyor zaten bak. Şu ilk bankın sonuna kadar, şuraya kadar kazılmış ama oradan devamı yok. Ne amaçla kazmışlar acaba? Havalandırmak için mi toprağı? Yoksa buraya başka bir şey mi planladılar? Bak burada bir çadır var. Dün geceden beri burada ama içinden hiç çıkan eden olmadı. Acaba bunu kurdular ve bıraktılar mı? Zaten bir acayip duruyor. Allah Allah bayağı da kurumuş çadır ama bilemedim. Belki de bu çadır var ya sabah gelen o hayvanları otlatan abimiz vardı ya, o dinlenmek için kurdu belki de, bilmiyorum. Şöyle bir yer. Ve size en güzel manzaralardan bir yer göstereceğim bak. Burası en güzel manzara bence. Alabildiğine göl manzarası burada var ama işte şurası hep bataklık böyle. Buralar hep bataklık. Bak burası ne kadar güzel. Aman buralar da yalnız biraz bataklık. Yalnız şurası gerçekten çok hoşmuş. Buranın en güzel manzarası oydu. O kadar olmasa da bir güzel manzarası daha var. Şimdi oraya da götüreceğim sizi. Ben orayı da çok sevdim. Böyle dakikalarca orada oturabilirsiniz. Ama çok fazla yaklaşmamak lazım. Diyorum ya gerçekten bataklık. Bildiğim bataklık yani. Ben video çekerken bile bastığım yerin böyle yumuşadığını falan hissettim. Bir tırstım açıkçası. Çok yaklaşmamak lazım. Kaza bela. Amanın amanın dağlara yani. Şu kısım komple bataklık işte. Buralar. İçinde var ya şunun ne hayvanlar yaşıyordur. Ne kadar şeyler yaşıyordur. Ben dün sadece kirpi gördüm. Sabah bir leylek gördüm. Ya umarım leylekti yani. Bembeyazdı. Bak bir de şöyle bir düldül var. Beğenirseniz. Şu güzel sesi duyuyor musunuz? Bu güzel manzaradan sonra şurada da bir yol var ama nereye gittiği konusunda en ufak bir fikrim yok. Gölün etrafından dolaşıyor galiba. Evet. Gölün etrafından doğru dolaşıyor. Bu yol da böyle gölün etrafından doğru dolaşıyor. Ama şu an dolaşasım çok gelmedi bu terliklerle. Taşlı yol, yırtacağım terlikleri diye korkuyorum. Gün batımını tam buradan izleyeceğiz. Güneş şöyle gelecek hop oradan batacak böyle. Burada ağacın altına bir çeşme konumlandırılmış. Çeşmeyi kapat uyarıları var. Çeşme de akmıyor mu? Çok aktığı da söylenemez yani. Çok yeni olduğu için demek ki böyle.
Şu kısımda da bir yol var. Burası ormanın içine doğru gidiyor. Ben dün akşam bir baktım. Burada çok bir espri yok. Şu iç kısımda. Belki yürüyüş yapmak isterseniz. Bayağı ferah ve efil efil burası. Her yerde küçük küçük notlar var. Burada türbe de varmış. Bak şimdi gördüm bunu. Kimin türbesi acaba? Sev sevil gelen dost, geçen dost İdris, kesi dedesi, ruhuna Fatiha. İlk kez var ya şöyle bir sahneye tanıklık ediyorum. Burası bir türbe ve böyle kamp alanının girişinde direkt. Yani kamp alanının içinde bir türbe var. Allah Allah, çok enteresan. Buraya da notlar bırakılmış. Baksanıza. Bu türbe mi çok eskiydi? Kamp alanı mı çok eskiydi? Ben çok anlayamadım. Bu türbe ne türbesi? Burayı ilk geçen adammış değil mi? Üstünler köyü var. Tamam abi. Üstünler türbe gibi bir şey. Üstünler köyünün keşfetmiş adam adayı orayı. Kesişi dediği büyük. Burayı keşfeden adama saygı niteliğinde yapılmış yani orası. Burada defnetmiş Bilim adam. adam olmuş yani. Buraya gerçekten naaşı burada. Buraya gömmüşler. Buraya gömülmek istemiş o adam. Öyle vasiyet bırakmış. Yazıyor orada bak. Orada buradan şeyler falan var. Adı yazıyor da ben şeyini görmedim yani hikayesini yazdı. Hani nedir ne değildir diye. Allah. Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Artık Düldül'e doğru geldik. Buranın eksi, ya aslında tam eksi demeyeyim de dikkat edebileceğiniz noktasını söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle sinek kovucu bulundurmanız şart. Herhalde bütün göllerin ortak sorunu bu. Gerçi şu an şehirlerin de ortak sorunu sanırım. Türkiye'de bir problem var. Yani her yerde sinek var. Burada kara sinekler var. Bir işte sinek kovucu sprey buralarda çok iyi iş görür. Hep soruyorsunuz böyle köpekle zor olmuyor mu? Seni zorlamıyor mu diye. Gerçekten bazen çok zorluyor. Bak şimdi. Bak. Allah aşkına böyle bir yerde böyle bir pisliğe nasıl bulandın? Gel otur. Otur. Şu pisliğe bak ya. Ya yatma bir de pis pis. Allah'ım. Çık dışarı. Çık dışarı oyun. Bak Allah'ım. Çık dışarı çık. Pis. Dışarı çık. Bak. Bak şimdi bak. Otur oraya. Otur. Bak şu pisliğe bakar mısın bak. Allah'ım. Bu ne hal bu. Otur bir şuraya. Bak. Bak kepazeye bak hiç. Bu ne? Bu üstünün başının hali ne? Şu eller ayaklar ne? Ha bir de temizlemeye çalış. Sen bu pisliği nasıl temizleyeceksin o dilinle? Şuraya bak. Bataklığa mı girdin? Ne yaptın? Bak. Allah aşkına. Memnun musun bu halinden? Hiç umurunda değil mi? Çık dışarı. Dışarı çık. Yıkayacağım seni öyle alacağım. Seni almam böyle eve. İşte tam böyle zamanlarda beni delirtiyor. Vallahi böyle oynatıyorum yani. Ya hiç yoktan şimdi bir de onu yıkayacağız. Daha ben sodalı suyla yıkamıştım bir de bir güzel şeydeyken. Yazılı kanyondayken tertemiz olmuştu. Şimdi normal şebeke suyla yıkayacağım. Yani köpekle yolculuk yapıyorsanız böyle dertleriniz maalesef ki oluyor. Neyse. Yapacak bir şey yok, temizleyeceğiz. Göz kulak olsaydım pisletmeseydi kendini. Bu da bir bakış açısı. Bak gelenler var. Bir tane de şu karşıya geldi. Ama onlar piknik yapıp gidiyorlar. Şimdi ben de artık şu bulaşıklarımı halledeyim. Ondan sonra gün batımı için şuralarda yerimizi alalım. Şu manzara muhteşem olacak. Muhteşem. Bu keyifli yerde tam böyle kahvemi içip gün batımına hazırlanıyordum. Ama az önce burada belediyeden görevli arkadaşlar geldi. Dedi ki burada çalışma yapılacak, kamyonlar girecek dedi. Böyle traktör mü, kamyon mu ne, büyük araçlar işte. Çok toz olacak, haber vermek istedim. İsterseniz çıkabilirsiniz dedi, isterseniz kalabilirsiniz dedi. Bir an düşündüm, şu an bile tozdan çorapları vesaireyi çıkartamadan
oturuyorum. Çünkü her yer toz. Yürüdükçe şey yapıyor. Şimdi büyük iş makineleri gelince muhtemelen daha çok karışacak ortalık. O yüzden gün batımını burada izleyemeyeceğiz. Beyşehir'in şehir merkezine doğru gideceğim. Orada göl kenarında durabileceğim alanlar var. Orada güneşi batıracağım artık. Gerçekten güneşin batarken böyle gölü komple boyamasını görmek istiyorum. Çünkü gerçekten muhteşem bir görüntü. Umarım görürüm. Daha saat erken. Şu an saat 4 gibi. Yetişirim. O yüzden bir kahve içeyim. Ondan sonra 20 kilometre geri gidip güneşin batışını göreceğim. Beyşehir merkezine geldim. Burada biraz araştırma yaptım. İşte marketlere falan sordum. En güzel gün batımı burada Vuslat Parkı varmış. Vuslat Parkı'nda olur dediler. Şimdi Vuslat Parkı'na geldik. Parkın içine geldim. Yalnız böyle kenarlarda, köşelerde kolay gelsin. Bir şeyler satanlar var. Aa. Çubukta patates var. Onu gömebilirim bak. Burada böyle oyun yerleri var. Şu kısım tamamen restoran, kafe ve oyun alanıymış. Buraya yiyecekle girmek yasak diyor ama benim elimde yiyecek var. Gün batımını beklerken şöyle bir patates çipsi alayım dedim. Patates çipsi 3 liraymış. Şu şekilde veriyorlar. 1,5 dakika falan sürüyor hazırlanması. Böyle pratik atıştırmalık idare eder bir şey. Uzun zamandır böyle dışarıdan bir şey yemeyince şey hissettim kendime. Aşka'da varmış. Aşka'da da genç çiftlerin gittikleri bir yer olduğu için Aşka'da olarak kalmış adı. Oradan gün batımı çok daha güzel olur dediler. O tarafa doğru yürüyorum şimdi. Bu kısımda böyle upuzun bir yürüyüş yolu var park boyunca. Bak burada bisikletler de kiralanıyormuş ama fiyatları yazmıyor. Yani şu sarı şeylere binip gölü turlayabiliyor musunuz? Şimdi biz şu kısma gidiyoruz. Bak bu kısımda da böyle bir tekne koyulmuş ama bu restoran. Girişte şöyle. Hatta buraya kocaman şey yazmışlar. Bu yat geziye çıkmaz. Restoran ve kafe hizmeti içindir diyor. Balık ekmek varmış. Et, köfte, tavuk, sucuk ekmek. Şöyle bir şey. Muhteşem gün batımı için yerimi aldım. Benim gibi birçok kişi gelmiş buraya. Buradaki bankların hepsi dolu. Şimdi bekliyorum. Tabii benim kameram ne kadarını çeker bilmiyorum. Ama bu renk cümbüşü diyorum ya dünyada sadece 2 yerde varmış. Birincisi Norveç'te, ikincisi de burası. İnsanlar çok uzak yerlerden gelip buradaki gün batımını izliyorlarmış. Ben de biraz videolarına baktım. Muhteşem görünüyor. Ama tabii bu telefonla, bu Osmo ile ne kadar çeker? İnanın bilmiyorum. Elimden gelen bütün çabayı sergileyeceğim. Dediğim gibi gözümle gördüğüm gibi göremeyeceksiniz. Buralara yolunuz düşerse mutlaka gelin ve görün. Deniz bisikletleri de bahsettiğim böyle. Biniyorsunuz. Kişi başı 5 lira ücreti varmış. 5 liraya şu başlangıç noktasından diğer böyle dönüyorsunuz. Şu diğer tarafa kadar. Çok da öyle elzem bir şey değildir. Denemek isterseniz tabii ki deneyebilirsiniz. Böyle bir alternatif de var.